Próximo que vem apresentar-se qua l'è Adriano Zanatta de Coronel Pilar. Lora qua un pochetin, Adriano Zanatta de Coronel Pilar, va sonar anca lu due sonade, e dopo vien n'altro grupo drio lu, vera? Lu prima el va presentarse lu, dopo vien el grupo intiero. La scaleta la sbrisia, alora mi toca ndar pì pianeto, mi toca. Ringrasiar el comparesimento de tute le persone che vien qua incoi, e dir che Itapú Canta Gorda l'è sempre de brasi verti par ciapar, far l'acogliimento a questa bela gente che vien de lontano a participar de questo incontro talian, parché noantri bisogna dir che qua in Itapú Canta Gorda l'è incontro talian, andove quei che è sapiente i vien qua Itapú Canta Gorda a veder cose diferente. Parché parlando brasilian tuta la setimana noantri parlemo, ma el talian proprio i è pochi che sa parlare, pochi che sa capir.